Chawi nwngwi santi wngo ta, otwi kunu kwrwi hwnkhe ba bini bo bwkha kwpla hwnwi. Bwkha pura kwpla hinwi sa. Sana muchungo ano kisa chubachu rijabadi. Hwnkhe lukurok one jotono phung kaham, hwnkhe haino hai chwng kaisa jaga thangna nokhorkha ang, Ambassa nailai phao, hwnkhe kwkwi Khumbar Debbarma bwkha kwpla, nok nok hwnkhe belai khairoknai, bono kisa thangwi naina hwnwi nokhormani se ani cycle problem wng thangkha, nai naigra nono phunuk. Cycle twma wngkha, chain rok pura khulakjak baikha, tabuk ordek mordek lama biyang thangnai, kunu chawi maliya, bwtrang saijak hai chwng try khai tongo, nai naidi bahai kosto mansuk tini le. Sokpaikha chwng kwkwi Khumbar Debbarma borokni nogo, hwnkhe oro sokpailaijak borokni nok hwnkhe omo, borokni nogo sokpailaikha tabuk. Jotono phung kaham, hwnkhe chwng haino hai sokpaikha chini kwkwi Khumbar Debbarma. Nok thangnai video nukmaya kheno dapohorni, prai 5 month rok wngkha video, hwnkhe bini tabuk phano treatment khaimaya wng tongo rang puisa kwrwini bagwi, bwkha kwpla de hwnkha, mwnai tamo se wngkha bini bwkha? Bini bwkha kwpla na? Buphurni simi? Ta bai khe 2 bosor no kakha. 2 bosor no kakha na? 2.5 bosor se wngkha na, 2.5 bosor laikha. Hwnkhe tabuk phano mane kunu jaga o treatment ma khaiya kho ta na? Ma khaiya kho. Hwnkhe doctor bo boro boro phunukha ba tabuk emne phunukma khe? Chwng emne phunukha, khulaio phunukha, khulaini yang Agartala thangkha. Agartala ni hwnkhe chwng nogo tubukha, 6 mas nogo toniwi chwng Kolkata twlangkha. Twlangwi oro phano se treatment khaimaya nogo phirokma khe. Rangni bebak twi ta na? Hwnkhe doctor khe tamo sakha ba bono? Doctor rok khe atwi sao ta. Bini mo khaina phano risk ni bepar hinwi sao ta. Belai risk hinwi sao ta na? Emni rang rok khe bwswk rok saba doctor khe? Mane borok emne pocket khoros sanmani ogo 45 ya khe 50 ridi hinwi sao ta. Advance? Hwnkhe nok atwi rikha borok khai rohornai hinwi sao ta. Hwnkhe aphuru chini le pocket khoros se kwrwi. Thangma se kunu mote khe thangmani. Keboni chubachu rok manliya diba no? Chwng keboni chubachu manwi thangya. Saichungno thangwi naijak ta na? Chwng rang khatiwi chwng twlang thangmani se. Hwnkhe bo to chwrai borok, bo to post porimaya wng tongkha, porinani somoi se sokpaikha bini hai de. Porinani somoi no tabuk. Hwnkhe porimaya wng tongkha ta. Is, belai khairok susu. Hwnkhe mane bini first ni simi tamo mani sakha de, chwrai phuru ni simi de bo hai wng bini bwkha kwpla mane. Mane chwrai phuru khe aswk sijak ya, mane saibo maya. Hwnkhe bo kuchugo do, first de khe masini somoi kuchuk kha, kuchugwi yakwnwi. Mane sas kosto wngkha ta bini. Hwnkhe chwng o haino doctor o borti khaiyawi no, chwng haino private hospital o receipt riwi chwng bono bithi chariwo ta. Hwnkhe aphuru mane bwkha rok check khaiwi saimaya kho ta na, bwkha kwpla rok hwnwi. Chwng aphuru kuno ukurok khaijaya ta bono. Hwnkhe bwkha kwpla hinma khe bo doctor twlangwi saimankha sa? Chwng bwkha kwpla saimamani khai o khulai Agartala si. Private hospital o na? Bo jaga IGM o da na boro? IGM bo. IGM hospital o na? Hwnkhe oro report rok mankha ta na? Report rok mankha. Hwnkhe Tripura o abo khaimaya hinwi sao ta? Khaimaya. Baire twlangdi hinwi sawi chwng baire twlangkha. Baire twlangmani se rang kwrwi, puisa kwrwini bagwi khaibo maliya tei se ma phaio kana. Teisa phuru. O baire thangmani lai boroni rang bai mani thanglaikha sa swk kwchalma. Chwng haino tuktak iko bondon rok nawi ma thanga ta. Hwnkhe tabuk jora to kunu treatment khai maliya. Khaimaya. Hwnkhe tabuk bo operation khaina nangnai. Hwnkhe operation khaina khe bwswk rang nangnai? Borok to sao chwngno mane pocket khoros 45,000 khe 50,000 ridi chwng khai rohornai hinwi borok sao. Hwnkhe aphuru khe yago rang khoksa phano kwrwi ta na? Kwrwini bagwi chwng khai twi maliya ta. Ama. Hwnkhe buini rok selo selo rok, hwnkhe nokle bahai khe rok chai tong sla, aswk ayang bo thangwi naijaknai, teibo nogo. Iko ama hai khe no haino tuktak samung khai ma chao ta. Bui hai jaga jomi bo kwrwi, phalwi phano twlang thanani. Haino buini oro hajira khlai chai tongo ta. Hwnkhe bini omo sarsa, yong nini omo sarsa? Sarsa bini omo sarsa jak bo? Ta khe sajak ya. Sajak ya na? Obo chuk sagwi de phai hwn? Iko botor rok bari phai ta. Langma rok maya rok wngya de bo waisa waisa rok? Mane, o thokai rogo haino bui hai uko bini langma to doya diba? Hwnkhe kosto wngjago ta bo thuna rok. Bui school o thangma nukhe bobo thangna rok muchungjana. Hwnkhe lukurok thani tamo sanai, sai naigadi kisa swk. Obono ang lukurokno sana muchungo, ano kisa chubachu rijabadi. Hwnkhe lukurok thani kisa misa chubachu mankha hwnkhe nini bwsano mwthangnani bagwi ta na. Lukurokni thani kisa chubachu sano ta. Aswk wngkha tabuk khoroksa phano yago kwrwi hwnkhe bo bai khe chubachu. Lukurok tabuk sujaro tei chwngno chubaya kho, phaibo naiphiya kho. Khairok susu hwnkhe kwpal. Hwnkhe tabuk chwrai se nokni bwsa chwrai, obono masa, obono kotor, obono kuchuk hai de na. Prothom mono ani chwrai. Khairok susu. Hwnkhe nainai de nok nugwi mankha na. Bini bahai khe bwkhang tong, bini ama mokol muktwi rok kwlai kwlai chubachu sanjak kha, chwrai masa su hinkhe ba. Nok nugwi mankha na. Hwnkhe nini bwsano chubachu rok manwi rang khoksa masa manwi nini bwsano hamrwi tei bisa agini hai khe khaiwi pora suna khaina muchung ta na. Abono ang lukurokno sana muchungo. Bwsano ang agini hai kheno hamrwi tubuna muchungo. Kwkwi nwng hamna de muchung, nini omorok, nini omo hamna de muchung sakali kwkwi. Sakala kwkwi yang naidi ano. Nini omo, omo kwsa nwng hamna de muchung. Hinkhe o tam sanai bisingo bwkha kwplai hwnmani nok kubui kubui ni o report rok mankha na, o x-ray rok khai manjakha na. Report rok manbaijak chwng. Oro report rok chwngno joto rohor baikha. Norok waisa baire thangnaidi hinwi sao chwng. O doctor rokni kok bai chwng baire thangkha. Thangwi naimani operation khaimaya phirok twi ma phai. Aphuru khe rang borok ni rok manwi se kosto khe thangjakha ang le. Chwng o loan rok kisa misa nawi no ma thangkha ta. Nini o tam sanai nini bwsai khe tam khaisa mne? Ani bwsai o buini oro thaino jugali kam khaio ta. Aswk bai se nai nai de, chwrai khairok susu wngjak, nang nugwi khairok khna bono, bini bwkhairok kaplajak, belai khe khairok nugwi. Belai khaisokha. Rok tabuk chai di tong? Bithi le tabuk chai tong, mane je o baire rohorma khe ma chaliya ta. Bithi maliya? Je o Tripura first charimani mono charima tong tablet. Hwnkhe first ni bithi mana hinkhe tamo khaina nangnai? Baire thangma painai na tamo orono mana Agartala o? Oro manya, Agartala o maya. Chwng je Kolkata thangma o jagano thangwi ma nainai. Hai khe maya na? Na? Hinkhe tabuk operation khaina nangsinai. Rang puisa kisa misa lukurok jodi saijo khaikha hinkhe rang mankha hinkhe bono operation khaimanai. Hai de na? Belaino. Tei waisa swngna muchungo kwkwino mana khaio lukurok borokno belai khe chubachu rinai. Karon bini le tabuk se start wng rw future, bini starting se wng rw pora suna khainai time. Hinkhe borokni bo bwsa masa sui belai khairok susu kaka koko khaiye chubachu sanjak jakha. Nogo mai khasoi chai tongjajao, haiphano buino chubachu sanjaya, hinkhe chwrai masani bagwi kabwi phano chubachu ma sanjakha, hinkhe kha khaio lukurok bono chubachu rwnai hwnwi. Hai de na mwnai? Kisa kosto khe tongmani se lachi kwrwi kwrwi khaiye bono chubachu ma sanjakha chwrai masani bagwi. Ma, tabuk kunu bithi rok maya ta na? Je chwng first te khwlai naijama bithi no chari ma tongo ta. Hinkhe baireni bithi khe manliya na? Baireni bithi manliya. O baireni bithi bai khe kisa komwi. Aphuru komwi tongmani no, masa wngwi bari kha ta taisa. Aphuru khaklap chungma rok ha buisi thangbaijak. Masa wngwi taisa bari phaiya ta. Taisa bari phaikha na? Hor rogo thuna sa no kosto wngna bwle boba. Ta khe aswk ya. Bithi chai tongma jare. Bithi chai tongma bagwi. Bithi pai khe bari o ta. Hospital tang nangnai ta na tabuk baire o, Tripura to wngliya. Tripura to wngliya, baire no ma thangsinai ta chwng. Ya na? Hinkhe omo nini bumung tamo hinjak? Ani bumung khe Mohima Koloi. Mohima Koloi na? Hinkhe kwkwini bumung khe? Khumbar Debbarma. Oh, hinkhe omo tam para hinjak? Mo khe romjago, Raipasa romjago ta. Raipasa na? Raipasa, Nailepha bazar. Hinkhe Ambasa area, Dhalai district na? Hambai. Wngkha, wngkha, kamna naiya, kamna naiya, kamna naiya. Omo wngkha ta na, omo, omo. Wngkha. Luk, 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 luk. Omo left side no. Sagade, nini busukni twi nwng tamo kok kwchana muchung lukurokno? Tamo, ani busukno hamrina bagwi eko lukurokno koina muchungo chubathu. Kisa misa. Kisa misa, chubakai aswk bai chwngbo twlangwi mano ta. Nwngbo nini busukno agini hai khe hamrwna muchungo ta na, toi? Hamrwna muchungo ta. Lukurok thani kisa misa chubachu nango. Hingke toi nokle bahai khe rok cha sa nukhungo bahai? E buni kamla thangwi chao ta, jotono paichanani mungsa paina nangya mani kwrwi. Ambai ni ko twlang maya, khlai maya ta jaga jumi tongkha to phalwi phano kisa misa. Ko ma khamo rang rok. Tabo buni chuba bai pha sapului, o ko lukurok chuba ma bai pha sapului chwng nai ma khamo am hai bo kwrwi hingke ba. Nai maya am hai khe ma tong ta. Oh, tabo kisa misa bui lukurok chubachu rikha hingke abo bai phano kisa mix rok de khai twlang mano baire o haya tena. Do, thik ase. Bui hai khe, buino nukma hai khe kaham khe tongna muchung ta na toi. Agi cherai phuru sai maya hingke, aphuru rogo khole tak ha tong. Agi khe sai se maya hingke na. Nokba belai kosto wngna bwle toi. Chwrai kaisa, chwrai kaisa ni bagwi. Kwrwi bigra phano chawi nwngwi santi wngo ta, otwi kunu kwrwi hingke ba bini bo bwkha kwpla hwnwi. Bwkha pura kwpla hinwi sajak na doctor bai. Ang bwkha dukhu nango ta. Khe obo chubachu rwnai kwrwi jaba. Onek kosto khe manai kha ta na toi borokno. Tao phonse kuno doctor kaham. Tao phonse ko khlai se maya hwnkhe bono kaham. Lu nong nawi twlang kha. Bui hai kisa misa rok o tei rugi phan la o bithi chawi ham thangma rok khe tei ha chao ta. Mo bini le operation khaya khe singya hwnkhe ma. Abono ta. Abo bwkha dukhu nango ta. Kwthang tongwi kwthwi hai khe ma tongo, mane bono kunu khaimaya nai simi ma tongo. Thanglai sinai. Haide, kwkhai da. Thang nang khe toi. Malaya na. Hinkhe no nugwi mankha video, Khumbar Debbarma bini bwkha bahai khe kwplangjak. Ang nugwi belai khe khairokha. Ang bini bagwi, ani kwkhwi Khumbarni bagwi ang nono request khaio. Please bono kisa misa chubachu rwjabaidi, bisi nangya. Jono khoksa khoknwi rwkhaino chwng 10 tika nangwi tongkha hinkhe 1 tika 1 tika khai dojon borok phaino kai thango. Omono ang lukurokni thani please koijao, bono kisa naikoljakdi, bono kisa chubachu rwjakdi, chwrai tabuk porasona khainani time wngwi tongo bono. Bui bahai khe thwngwi tong, bui bahai khe chai tong, bo bahai khe tongna muchungjago. Buini thani keboni thani chubachu manjakjaya bo. Belai khairok susu, ang belai khairok abono nugwi. Ang bwkha tongo, chugwi mayani bagwi chubai maya, lukurokni thani phano ang bini through tei ang nono sanjago, bono kisa chubachu rwjakdi hinwi. Noni je mansak, noni je hamjakma, noni je khaphurma, kisa bono hamjakma rijak sidi, bono kisa chubachu rijak sidi. Hinkhe, jeswk kok saliya, video orono pailai sinai. Tei next video jodi norok bai kaham tongkhe tei waisa malai phinai. And tata.